bĕ drei jing anak čư̆ čhiăng. Lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê ênuê êpul, mnuih ƀuôn sang Đêga khăp hơiêng dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam, leh anăn hlăm čar tač êngao. Anei srăng blŭ Đêga jing asăp čiăng yăl dliê. Mâo dua mta klei kâo čiăng yăl dliê anei. Tal sa klei kơ Y Thung, tal dua klei kơ Y Tuân Mlô. Anei wĕ jing sa klei yuôm klei drei yăl dliê anei, čiăng kơ jih jang găp djuê ênuê êpul, mnuih ƀuôn sang Đêga drei hmư̆ leh anăn mđing thâo săng êlam leh anăn klă. Mlan 11 thŭn 2023, Y Thung ñu tŭ nao ti Geneva dih, kyuadah Y Thung nao anei mơ̆ng ƀiă hriê knŭk kna Việt Nam Hà Nội mơĭt ñu brei nao. Ƀiădah jih jang boh blŭ jing knŭk kna Yuăn klin dăp dăng brei Y Thung blŭ leh. Brei Y Thung blŭ. Msĕ si sa pŏk hdruôm hră ñu mâo barem ñu soạn thảo leh. Brei Y Thung hriăm leh anăn Y Thung blŭ. Ti Việt Nam amâo mâo mnuih pô lăn ôh, mâo mnuih dân tộc thiểu số. Klei ñu brei Y Thung blŭ msĕ snăn. Dŏ anei msĕ mơh, kâo lŏ wĭt lač kơ Y Thung. Sĭt nik ñu mă bruă hlăm Quốc hội Việt Nam, Cộng sản Hà Nội, hlăm Trung ương, ñu jing prŏng. Kyuadah ñu mnuih sắc tộc bản địa của người Đêga. Anăn arăng brei ñu mă bruă prŏng. Arăng brei ñu mă bruă prŏng wĕ, arăng pioh brei ñu bi kdơ̆ng hŏng ƀuôn sang, hŏng djuê ana ñu, hŏng lăn čar ñu, hŏng anôk amĭ dơr la ama dơr sôk ñu. Brei ñu bi wơr bĭt hĕ ƀuôn sang Đêga drei wơr hlăm klei thâo săng, wơr hlăm klei thâo ƀuh. Snăn yơh jih jang klei Y Thung blŭ anei jing amâo djŏ leh anăn amâo găl, jing sa čô mnuih soh. Ơ găp djuê ênuê êpul, mnuih ƀuôn sang Đêga, brei jih jang drei thâo. Đêga drei jing mnuih pô lăn, mnuih pô čar. Djŏ tui si klei bhiăn knŭk kna Yuăn klin Việt Nam Hà Nội, diñu mpŭ kơ ƀuôn sang Đêga drei sa êtuh, drei êtuh. Drei mnuih pô čar, mnuih pô lăn, phŭn djuê ana ti krah ala Việt Nam. Brei diñu mpŭ kơ drei. Jih jang ngăn drăp ƀuôn sang Đêga drei ti ala dap kngư. Msĕ si đang su drei, đang phê drei, đang tiu drei, đang sầu riêng drei, bô xít drei, kmrơ̆ng dhông, kyâo mtâo, boh tâo yuôm, mdah čuah, êa krông drei jih diñu bi rai. Bơ ƀuôn sang drei ară anei anăn dôk ngă. Ư̆ êpa, čŏk hia, ur krao, amâo mâo asei huă, amâo mâo djam ƀơ̆ng, bi amâo mâo sang dôk. Ih bi mĭn yơh, lăn ala drei jih leh, amâo lŏ mâo ôh. Djuê ana Đêga drei jih knŭk kna Yuăn ñu mplĭt, Êđê drei lač ñu mplĭt. Ñu ba ngân hàng prŏng ti krah ala dap kngư Đêga drei. Ñu mplư ih brei ih vay prăk ngân hàng 100 triệu, 200 triệu, hàng tỷ ih amâo lŏ mâo, ñu mă lăn ih, ñu mă ala ih, ñu mă pưk, ñu mă sang ih, ih mtloh tla, ih čhĭ kơ ñu, nao tuč ih đuĕ hlăm čar Kur, čar Lao, ih djiê. Arăng suôt drei hŏng klei hgăm, arăng bi mdjiê drei hŏng klei hgăm, brei drei thâo. Hlăm klei người bản địa. Kyuadah knŭk kna cộng sản ñu thâo. Drei người bản địa, drei được hưởng từ điều 1 đến điều 46 của người bản địa. Ƀiădah wĕ điều quan trọng là điều 3, điều 4 và điều 5. Ih dlăng hlăm Facebook kâo, kâo chia sẻ lu, kâo brei ƀuôn sang dlăng lu, kâo brei ƀuôn sang ƀuh lu, brei ƀuôn sang thâo săng lu. Bruă ngă wĕ djŏ lă cá nhân drei ôh, drei ngă bruă tập thể kơ ƀuôn sang, kơ djuê ana Đêga drei, brei drei thâo. Snăn yơh jih jang klei blŭ anei msĕ mơh, kâo čiăng blŭ mdah, kâo čiăng hưn mthâo kơ jih jang găp djuê ƀuôn sang Đêga drei thâo săng, thâo kral êlam hlăm klei knŭk kna ñu dôk ngă, ñu dôk bi rai ară anei hĭn. Ñu amâo khăp ôh kơ ƀuôn sang drei. Ñu amâo khăp ôh djuê ana drei. Ñu khăp kơ djuê ana ñu, ñu ba phung ƀă miền Bắc dih. Hriê đĭ ti lăn čar drei, pla su pla phê, mă lăn ala drei, mplư ƀuôn sang drei, bi rai ƀuôn sang drei. Nah, drei ƀuh drei ênguôt snăk. Hlăm klei đăo msĕ mơh hlăm klei đăo. msĕ si Tuăn Blô. Hlăm klei đăo. Sĭt yơh ñu jing khua pô mtô, hay là pô mtô, leh bruă ñu. Ƀiădah bruă ñu ngă amâo mâo djŏ, drei lač ăt ngă amâo mâo djŏ mơh. Tơdah bruă ñu ngă djŏ, drei lač djŏ. Bruă ñu ngă amâo mâo djŏ, drei lač amâo mâo djŏ ôh. Ñu jing mnuih bi kdơ̆ng hŏng djuê ana Đêga drei, hŏng ƀuôn sang drei. Snăn yơh, dŏ kâo čiăng blŭ anei, čiăng hưn mthâo anei. Amâo djŏ anôk hjăn ñu ôh, kơ tluôn ñu lu. Phung ƀuôn sang mă bruă hlăm Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam. Pioh bi rai djuê ana Đêga drei. Dŏ anăn bĕ drei amâo lŏ mâo klei lŏ bi mĭn êlam ôh. Biă hriê mă knŭk kna. Knŭk kna Yuăn klin ñu mâo lu drah êlan mnêč. Ñu mă Đêga drei, bi rai Đêga drei. Dŏ anei wĕ ka truh ôh. Ƀiădah mnuih ƀuôn sang Đêga drei khua pô hưn êlâo, msĕ si Đêga drei. Ñu mâo boh blŭ leh, msĕ si sang brei kơ diñu. Drei mă gŭ lê, drei mjing gŭ gă, drei mă gŭ gă, drei wĭt goh gŭ lê. Dŏ anei wĕ dŏ Yuăn ngă kơ drei. Arăng mă ih, arăng mjing ih khua pô mtô. Lŏ bi rai ƀuôn sang ih, lŏ bi rai djuê ana ih. Arăng mă ih, jing ih mnuih mă bruă prŏng. Dlăng ƀuôn sang, dlăng djuê ana ih, ƀiădah lŏ mă ih, lŏ bi rai ih. Dŏ anăn ih amâo mâo thâo. Ih amâo mâo ƀuh. Drei khăp kơ ƀuôn sang drei, drei đru djuê ana drei, amâo mâo soh dŏ anăn. Amâo mâo luật quốc tế, arăng amâo mâo kăm, arăng amâo mâo ghă ôh. Msĕ si ƀuôn sang krŭ dơ̆ng thŭn 2001, 2004, một phong trào prŏng, một phong trào ly khai, amâo mâo soh ôh. Djŏ, nhân quyền tôn giáo bản địa, amâo mâo soh ôh. Đòi chính quyền Việt Nam Hà Nội trả lại đất đai của tổ tiên tại vùng Tây Nguyên. Dŏ soh, amâo mâo soh ôh. Lăn ala drei, ƀuôn sang drei, lăn aduôn ƀuôn aê drei, kâo wĭt amâo mâo soh ôh. Nah, ƀiădah ñu lač drei soh. Ñu lač drei soh wĕ ñu čiăng krư̆ drei, ñu čiăng đăl drei, ñu čiăng čăm drei, ñu čiăng bi mdjiê drei, anăn ñu lač drei soh. Mnuih Đêga drei amâo mâo sang war ôh, amâo mâo lĭng kahan ôh, amâo mâo asei huă, amâo mâo djam ƀơ̆ng ôh, amâo mâo sang dôk ôh. Nah, amâo mâo prăk rông anak, nao sang hră mơar ôh, mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Knap mñai, ư̆ êpa. Ñu ƀuh leh dŏ anăn, ƀiădah ñu plĭt kơ drei. Êđê drei leh klăk jing bê, klei jing ŭn. Dŏ soh ñu, ñu mdưm kơ drei, dŏ djŏ drei ñu mdưm kơ ñu, dŏ anei drei amâo tŭ ư ƀuôn sang Đêga. Brei drei thâo ƀuh, brei drei thâo săng, hlei drei jing, mơ̆ng drei hriê. Nah, dŏ anăn jing dŏ yuôm. Anei yơh jih jang klei kâo blŭ anei kâo mă mui kơ grăp ƀuôn sang djuê ana Đêga drei, brei drei thâo ƀuh. Ƀuh, brei drei thâo ƀuh. Sĭt nik drei dôk ti krah ala dap kngư ti Việt Nam dih, dôk hlăm kiê kngan knŭk kna Yuăn klin, arăng pĭt aguah pĭt, pĭt tlam pĭt, dŏ anei kâo tuôm găn leh. Kâo tuôm găn, kâo tuôm ƀuh leh. Asei mlei kâo pô dôk hlăm sang war mơh. 13 thŭn 9 mlan. Dôk 3 mlan ka truh 4 thŭn. Yua bruă ƀuôn sang, yua bruă djuê ana, yua bruă klei đăo ñu krư̆. Ƀiădah drei amâo mâo mdei ôh bruă drei ngă. Yua ƀuôn sang, yua djuê ana drei, yua lăn čar drei, yua klei hdĭp djuê ana drei dôk hdĭp, drei đru. Jih hnơ̆ng, jih khả năng drei, drei dưi đru, drei đru, dŏ anăn amâo mâo soh ôh. Drei đru. Drei nao bi rai knŭk kna ñu ti Hà Nội, drei nao ngă kơ ñu jhat kơ ñu, drei nao krư̆ đăl čăm biêng kơ ñu, dŏ anăn drei soh. Drei amâo mâo sa mta mnơ̆ng ôh, ƀuôn sang Đêga drei. Mơ̆ng đưm hŏng truh ară anei. Sĭt drei ƀun, drei knap, Prăng hriê drei jŭm Prăng, Amêrik hriê drei jŭm Amêrik. Arăng kăn nao dôk lăn čar drei jŭm, yua drei prŏng hŏng klei khăp, leh anăn klei pap. Snăn ƀuôn sang Đêga drei ñu tuôm lu mta klei truh, klei dleh dlan, klei knap mñai, klei ư̆ êpa, klei arăng ktư̆ juă, klei arăng ngă jhat, klei arăng krư̆ kđăl, klei arăng bi mdjiê. Anei jing sa klei lông dlăng kơ ƀuôn sang, kơ djuê ana Đêga drei. Mơ̆ng mui kơ jih jang găp djuê nuê pul ƀuôn sang Đêga drei mâo klei gŭm guôp prŏng, mâo klei khăp prŏng, jing sa klei yuôm. Drei đru bruă ƀuôn sang drei, drei đru bruă djuê ana drei, amâo mâo soh ôh dŏ anăn. Lăn čar drei, ƀuôn sang drei, djuê ana drei, dŏ anăn amâo mâo soh ôh. Snăn jih jang klei kâo blŭ anei kâo bi mni lač jăk kơ jih jang, brei drei hdơr wah lač kơ phung ayŏng amai adei dôk hlăm sang war mnă, kyua bruă lăn êa, kyua bruă klei đăo, Yua bruă tui duah klei pă ênô, snăn arăng krư̆ đăl čăm biêng hŏng truh kơ klei djiê, đăm drei wơr ôh, dŏ anei jing sa klei yuôm. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang.